Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, diminta saudara-saudara berhenti daripada berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah. Kerana menurut tujuan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, maksudnya barang siapa berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, walaupun memperingatkan sahabatnya dengan perkataan diam sahaja sekalipun, maka saya lupalah pada salat Jumatnya. Maka dari itu diamlah dan dengarlah dengan taat. Mudah-mudahan kita mendapat taufik dan hidayah serta rahmat Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittallahi wa qadar muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, ya ayyuhalladzina amanu atii'u Allah wa atii'u Rasul wa ulil amri minkum wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war Rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Surah An-Nisa ayat 59 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah yakni berselisihan dalam sesuatu perkara, maka adalah kamu mengembalikannya kepada kita Allah, yaitu Al-Quran dan Sunnah Rasulnya, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada kali ini akan menguraikan tajuk ganjaran orang yang berpuasa pada bulan Ramadan. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, ibadat puasa pada bulan Ramadan merupakan ibadat fardu dan merupakan salah satu daripada rukun Islam. Puasa berarti menahan diri daripada makan dan minum serta segala perbuatan yang boleh membatalkan puasa, mulai dari terbit fajar sehingga terbenam matahari. Hukum puasa pada bulan Ramadan adalah wajib bagi umat Islam, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang dibacakan pada awal khutbah tadi dalam surah Al-Baqarah ayat 183 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu agar kamu bertakwa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Sesungguhnya pahala berpuasa pada bulan Ramadan ini amat besar nilainya. Orang yang meninggalkan puasa Ramadan dengan sengaja bukan sahaja telah melakukan satu dosa besar, bahkan dia akan mendapat satu kerugian yang amat besar, karena satu hari puasa yang ditinggalkan pada bulan Ramadan tidak boleh ditebus dengan apa jua cara dan tidak boleh ditukar ganti sekalipun seseorang itu berpuasa setahun penuh. Hal ini bersandarkan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, barang siapa yang berbuka walau satu hari pada bulan Ramadan bukan karena sakit atau tufah atau al-rustah yakni keringanan, maka puasanya tidak dapat diqada meskipun dia berpuasa setahun. Hadis ini telah menjelaskan kepada kita
bahwa betapa tingginya nilai puasa di bulan Ramadan, sehingga kan mereka yang meninggalkan puasa dengan sengaja dan menggantikannya walaupun berpuasa setahun seumur hidup tidak akan dapat menyamai nilai puasa 1 hari dalam bulan Ramadan. Oleh itu, sebagai orang yang beriman, kita perlu mengambil peluang dalam bulan Ramadan yang berkat ini dengan melaksanakan dan menyempurnakan kewajiban berpuasa bagi memperoleh ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sidang nikmat yang dirahmati Allah sekalian, antara kelebihan dan ganjaran bagi mereka yang berpuasa pada bulan Ramadan ini ialah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala kepada orang yang berpuasa di mana kadarnya hanya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala sahaja. Hal ini dikatakan demikian karena puasa merupakan amalan batin yang hakikatnya tidak diketahui melainkan Allah Subhanahu wa taala. Berbanding dengan ibadat lain yang boleh dilihat oleh mata manusia. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, setiap amal anak Adam dilipat gandakan pahalanya. Satu kebaikan diberi pahala 10 hingga 700 kali. Allah Subhanahu wa taala berfirman, melainkan puasa, karena puasa itu adalah bagiku dan akulah yang akan memberinya pahala. Sebab ia telah meninggalkan nafsu syahwat dan nafsu makannya karena aku. Marilah mereka yang berpuasa juga akan memperoleh ganjaran yang besar di akhirat kelak, yaitu mereka akan memperoleh penghormatan yang cukup istimewa di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk memasuki surga melalui pintu yang dinamakan Ar-Rayyan. Hal ini selaras dengan hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari daripada Sa'ad bin Sa'id radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, dalam surga ada satu pintu yang disebut dengan Ar-Rayyan, yang pada hari kiamat tidak akan ada orang yang masuk ke surga melalui pintu itu kecuali orang yang berpuasa. Lalu dikatakan kepada mereka, mana orang-orang yang berpuasa? Maka orang-orang yang berpuasa berdiri menghadap. Tidak akan ada seorang pun yang masuk melalui pintu tersebut melainkan mereka. Apabila mereka telah masuk semuanya, maka pintu itu ditutup dan tidak akan ada seorang pun yang masuk melewati pintu tersebut. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, seterusnya ganjaran orang yang berpuasa ini ialah mereka akan memperoleh keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, barang siapa yang berpuasa Ramadan dengan keimanan dan mengharap pahala daripada Allah Subhanahu wa taala, niscaya akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Selain itu, kelebihan orang yang berpuasa pada bulan Ramadan ini juga ialah doa mereka akan dikabulkan dan tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, 3 orang yang doa mereka tidak tertolak, yaitu seorang yang berpuasa hingga berbuka, seorang imam yakni penguasa yang adil, dan doa orang yang dizalimi. Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat doanya ke atas awan dan membukakan baginya pintu-pintu langit seraya berfirman, demi kemuliaanku sungguh aku akan menolongmu meski beberapa saat lamanya. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, sebagai rumusan bagi mengakhiri khutbah pada kali ini, mimbar ingin menyeru jemaah sekalian agar mengambil peluang dengan kelebihan berpuasa pada bulan Ramadan ini bagi memperoleh ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya mereka yang berpuasa dengan penuh keimanan pasti akan memperoleh derajat ketakwaan yang cukup berharga dan tinggi nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita sentiasa membersihkan hati
dan memperbaik amalan puasa kita setiap hari bagi memastikan amalan puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Elakkan diri kita daripada tergolong dalam golongan orang yang berpuasa hanya mendapat lapar dan dahaga sahaja. Semoga dengan amalan ibadat puasa ini kita tergolong dalam kalangan golongan orang yang beriman dan bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yusuf ayat 57, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa la ajrul akhirati khairun lil ladzina amanu wa kanu yattaqun. Yang bermaksud, dan sesungguhnya pahala hari akhirat lebih baik bagi orang yang beriman serta mereka pula sentiasa bertakwa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu wa sami'u alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wastaghfiruhu ya Allah mustaghfirin wa ya najat taibin. Amin. Ya muwaffiq ta'in wafi'na li ta'atika jama'in wa tub 'alaina wa 'alal muslimin waghfir dhanba man yaqulu astaghfirullahal 'azim astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman jahada bihi wa kafara. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi man taqabbal anhu bi nazarin wa awdana bi khabar. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullaha bima amara wa ta'u amma nahakum anhu wa zajar. Wahai hamba Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat juga adalah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56. Inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat yang memberi segala kehormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhum. Seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhum, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhum, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhum, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhum, kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum dan yang menuruti mereka hidup dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma
المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apalagi kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabah dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar zakat, pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdul Harith al-Syari'ati, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Qazi, kepada Raja Syarif Sofia binti almarhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tunku Ismail Ibn Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor, dan Tuan Besar Faridah binti Mustamam, paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'idal Islam wal muslimin wa adlal kafarata wa mutani'an sayyiati wal musyrikin wa kulla man wa'adu lidin. Allahumma farihum al muslimin wa qiddanna 'anil madinin wa azin halasal manjunin wa ja'al hadzal balad amina mutma'inna rahiyya wa sayyidina biladil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma laqilna wa dhurriyyatina wa usulana wa qulu 'anil jannati wa abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha 'azim wa yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa lidhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.